Ног азы агъоммӕ концертон программӕ ахӕм номимӕ цӕугӕ зазбӕлас йӕ куыст кӕронмӕ бакодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты бӕстыхайы раз уагъд ӕрцыд хыгъдон концерт. Ӕрбамбырд сты канд хӕстӕг уынгты цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕфдӕр чи цӕры, уыдон дӕр сӕ бинонтимӕ. Алыхуызон аргъӕутты хъайтартӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызгимӕ, афтӕ ма артисттӕ дӕр 26 декабрӕй фӕстӕмӕ нӕ республикӕйы уынгтыл зылдысты ӕмӕ горӕт Цхинвалы алы рӕтты цӕрджытӕн ӕвдыстой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Рӕсугъд гирляндӕтӕй арӕзт автобусӕй рахызтысты Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уыдон ӕрӕмбырдуӕвджытӕн кодтой зӕрдӕбын арфӕтӕ, цӕмӕй сын ног аз сӕ хорз фӕндтӕ сыххӕст кӕна ӕмӕ зӕххыл уа сабырад. Сывӕллӕттӕн лӕвӕрдтой алыхуызон адджинӕгтӕ. Концертон программӕйы хайад райстой адӕмӕн уарзон зарӕггӕнджытӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Вадим, уый сыххӕст кодта йӕ хӕлар Бибойыл фыст зарӕг ӕмӕ Леуахи. Афтӕ ма алыхуызон рӕсугъд зарджытӕ ӕххӕст кодтой Тасойты Игорь, Бететы Алим, Плиты Григорий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Снов! Твой звонок в ночи прозвучал, И он настучит на причал. Я к тебе вернусь, только жди. Счастье будет пусть впереди. Мадзал бацӕттӕ кодта Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты фӕткдаруат Тасойты Игоры сӕргълӕудӕй. Оттаты Алена, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.